Kaya Muriasi kuruwase ekenyoro gyabo Kiambori ensemo ya Nyangenyo ward ya Nyamaiya bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigo yasokire na gusaba basamaria baya kubakonya elyo kumurusia nyagitari omongino ya Jennifer Sigara we myaka 53 oyo bili ya nyagitari yaikire kibesa chilingi chiri buchimisano ne birasa nyagitari ya Tedwek maiga yaye kubuturwa okogoro ya mateyo nigo bona yawo ndiekera ekemo na nigo ya ruro kuboria ubwo gokonywa elyo kumuira nyanka omwanchu abo ase enibende yonsi eliera ruegwe nabarai naboigo abasamari bari no gwanchukuya Mwana agendete para kuri echumbi ndikubeka rende chini nguri ko okonora sensio rwa enyange kumutanda mane igoncha ndeta chenge nchumu nona murwali mfana amwili nonye kilicho akamuru kilicho kaja kumwira kwere naende kindu Ono tumbuwa tikendega nko ni ende ndama mwana na lewo kolega siyo tweli wano chingu janere nya gitari oluchene njara kende nkei abana bakonya abuke pandete onete goncha ndi tubana muno nganya rikacha yagirange bibiya mwagete akati wo mwana ko kuri rumutyoyo amana ka tukuyorigereria mutyoyo no rishe sana ikyaro buri mirumboro no mono mugako yagotire atoro nyone chimbuje chirumoto kirabitese kubwa nememe amana tukurigereria mutyoyo no tukwa ninjira yo gokonya lakini wono amana okonyora gwitura itukurinzi turi twasaba baraibari bose baranyare batakonya mutyoyo amana batokora kuri muntu yarnitari ona naiga senke yo mugaka ominto no mongeno yo nakorwa kasi nyagitari ya Tedwek kuikamba kona kimoko ebiye nabo yarigere siringi erumi asaba ne namba na reye ase bari bale bonsi bara kuno eriya ndanya sai asaba rai bara iga somo chie orangenyo ekinyoro ekerebo Kiambori omochio Muriasi buyonge toska bosio manchomo